Hai, welcome to my YouTube channel Tia Arifin. Kita berjumpa lagi di sini dan hari ini spesial videonya karena Tia sebenarnya udah berapa tahun tak berakting atau berlakon. Maybe tahun terakhir adalah 4 tahun yang lalu atau 5 tahun yang lalu di Malaysia. Dan banyak juga yang komen yang rindu lakonan Tia dan sekarang ini Tia nak ingat balik dulu Tia punya lakonan video macam mana kan Tia dulu. Karena sekarang ni Tia dah umur 27 tahun. So of course dengan Tia dulu, so sekarang Tia nak tengok macam mana reaksi Tia dulu berlakon. Dan sebelum kalian nak tahu macam mana reaksi Tia tengok flashback lakonan Tia dulu, you guys klik subscribe dulu di bawah ini. Cepat-cepat subscribe. Oke, ini ingat lagi nih. Ya Allah, dah lah rambutnya panjang. Oke, ini Tia masih ingat. Ini kayaknya 4 tahun yang lalu, 3 tahun yang lalu mungkin Tia jadi cendana. Judul lakonan ini adalah Bidadari dengan Abang Osman Ali. Masa itu Tia berlakon dengan Aiman dan juga Abang Bito dan juga yang lain. Pada saat 12 karya telemovie di Astro. Dan alhamdulillah Tia salah satu yang berlakon di situ dengan karya Abang Osman. Masa ni waktu Tia syuting, kita syuting memang tengah malam kan dekat kampung. Kita syuting memang jauh sangat, dia macam pedalaman and dekat kampung tu seram, and dekat kampung kita tak, kita berlakon dekat sini, kita berlakon tempat kampung yang ada kuburan, memang ada scene kuburan kan, and dekat situ kata orang tu jangan cakap sembarangan, jangan menjerit, jangan apa-apa, so memang scary juga lah. Kalau you guys tengok movie ni memang sangat scary sebenarnya. Okay, pengalaman ngeri yang Tia berlakon masa ni sebenarnya Tia dah merinding. Oh, kerana dekat situ tu, cerita tu memang scary kan. Cerita tu tentang, misalnya Saka, ya Allah Saka tu, kita ada makeup artist namanya Jelo. Kan jadi Saka tu Aiman and Jelo. Tia berlakon tu memang dekat dengan Saka kan. And tengah malam jam 2 pagi. And betul-betul api, ya Allah. Memang, and ada juga masa tu yang Aiman juga jadi syaitan, yang Tia jatuh cinta dengan dia. Tapi sebenarnya tu adalah syaitan. Benda tu macam, kalau Tia berlakon, Tia akan menjadi cendana tau. Tia bukan jadi Tia Arifin. Mistikan berlakon, Tia pernah dengar. Karena kawan Tia tu which is Lia ke Farah Nabila, yang dia waktu di syuting tu, kerana dia syuting dekat kuburan tu, yang mereka rasa macam tak silap dia macam lampu mati ke atau tiba-tiba macam tu lah. Kerana memang kalau kita syuting tu memang kita harus tahu macam mana dekat tempat tu, kita boleh suka hati kita kerana menghormatikan tempat tu kan. 氣象部門初步發出嘅警告，所以馬來西亞嘅人民非常之擔心，就好似最近Sebenarnya abang pernah hilang hampir setengah tahun. Abang tu kerja apa sebenarnya? Dahsyat kau movie ni. One thing yang Tia mau share, kalau di Malaysia ni nama Tia berubah dari double F. Sebenarnya nama Tia single F, ini pun double F. Okay, ini adalah movie pertama Tia di Malaysia, iaitu MOX, Misi Operasi X, arahan dari Abang Abang Azizan Osman. Azizan Osman itu Tia punya mentor. Aziz M. Osman. Sorry dok, okay, maksudnya Aziz M. Osman. So this movie adalah movie pertama Tia waktu Tia di Malaysia. Karena dekat sini juga sebenarnya ada kisah dalam movie ni. Kisahnya adalah, padahal Tia sebenarnya ada action lah ya. Tia dapat tahu Tia pregnant Arif. So semua set tu langsung berhati-hati dengan Tia masa tu. And langsung cancel semua action scene untuk Tia dan mereka tukar jadi Tia agak lebih female lah. Sebenarnya yang sukar tu yang pas Tia action tu, ada yang Tia kena action sikit. Tapi karena Tia pregnant, jadi ditiadakan. So Tia memang light, sangat light. And yang paling best production movie ni adalah Tia suka krunya. Kerana krunya sangat baik. Pregnant mom kan. So semua tu jadi baik lah. So Tia, okay Tia jangan penat. Tak apa Tia duduk dulu. Tak apa sejuk. Bestnya waktu tu pregnant. Kalau diberi peluang berlakon lagi oleh suami, so Tia akan memilih untuk nak berlakon dengan Kalau Allah doa lah ya, 7 hari 7 malam ya. So Tia akan pilih adalah Abang Beto Kusyairi. Kerana so far Tia berlakon dengan Abang Beto dari job Tia pertama sampai akhir, Tia akan selalu dengan beliau. So Tia dah rasa dapat chemistry tu. Kita dah macam, dah tahu dah. Beliau sangat profesional. muka kamu jangan kelihatan sedih. Emangnya Kinanti kelihatan sedih? Iya. Wow, ini adalah Kinanti tuh nggak gampang jatuh cinta. Sampai umur segini pacaran baru sekali waktu SMA. Baru sekarang kamu jatuh cinta lagi.
Ya Allah. Sama Adit. Ini adalah waktu itu belum balik itu. Projection suara Tia waktu belakon itu ini adalah umur Tia 19 tahun. So, kenapa suara Tia saat ini seperti itu? Karena Tia of course dia masih muda lah ya. Dan masa saat itu adalah Tia harus banyak belajar bahasa Sunda. Bahasa Sunda itu yang kayak gini suaranya. Lembut, kumaha damang gitu. Memang lembut kayak gitu. Memang Tia sesuai dengan karakter. Sebenarnya waktu di sini kalau Tia ngomong dengan orang Palembang, Tia akan jadi kayak gini. Oh iya, kenapa? Tapi kalau jadi Kinanti, memang gitulah dia punya karakter. Wow, banyak kenangan. Tia tak pernah terfikir langsung dulu nak jadi artis. Sampailah Tia ada impian, Tia one day mau jadi nama besar seperti ini, nama besar seperti itu. Of course jalan lika-liku, jalan tuh takkan mulus, bukannya langsung datang sudah dapat ke atau apa kan. Tak, itu ada pengorbanan. Daripada Tia awal-awal tuh naik angkot tuh kayak angkutan umum. Terus ada Tia pernah syuting awal-awal tuh Gedung Sriwijaya, harus ke Depok, Tia nggak tahu Jakarta, nggak ada Grab, nggak ada Gojek sama tuh. Mungkin ada 5 kali transportasi Tia harus pergi naik kereta api yang kalau di Indonesia tuh bukan kayak di Malaysia loh. Di Malaysia tuh kayak naik kereta api tuh smooth kan, sejuk. Tapi kalau Indonesia lagi-lagi kalau jam pulang kerja, ya Allah, kalau you guys berdiri terus nggak pegangan nggak akan jatuh. And tapi hal tersebut yang membuatkan Tia remind balik. And juga ada satu pengalaman kita naik bajai kan. So iklan nih kalau di Indonesia tuh kayak iklan. So, awal tuh Tia berlakon dengan Afgan untuk iklan waktu itu. Mari kita sambut Afgan! So inget lagi sebenarnya. Malu tapi Tia share lah di sini untuk kalian kan. Jadi itu tuh ada Tia, Mbak Ipit dengan Kak Iko. Memang kita bertiga adik-beradik ini Tia memang dengan mereka lah. So waktu itu Tia pergi ke studio tuh, kita naik bajai tau. Bajai bunyi tot. So kalau syuting iklan ini dia memang tempatnya makan cantik. Kalau syuting iklan kan production semua cantik kan. And semua tuh VIP lah. So kita naik bajai nih Mbak, macam mana nih? Semua orang kan kalau iklan tuh kan pakai kereta yang bagus, mobil yang bagus kan. And mereka akan welcome Tia juga bagus karena yang syuting tuh hanya 2 orang yang Tia dengan Afgan lah. So apa yang kita buat adalah malu sebagai kita buat sampai ini lokasi nih. So kita akan stop dekat 2 rumah sebelum lokasi tuh. Kan kita bang stop nih bang. So of course lah kan. Kita tuh Mbak ini syuting iklan Mbak. Kita kena jaga air muka kita loh. Karena kita ini dipilih kan untuk syuting iklan tuh kan. Iklan ini besar lah, big project kan. Dia dengan Mbak Ipik kita akan tahu Mbak kita jangan cakap naik baca itu kan. Kita memang lagi nampak. Kakak tadi Kak Iko nih dia luju. So masa tuh kita dah siap-siap naik baju itu kan panas kan, berpeluh kan. So masa tu memang perlu tapi kita sanggup untuk stop dekat 3 rumah sebelum tempat lokasi tu. Kita cantik balik kan, ukir rambut dengan peluh. Kenapa lah you all ni buat macam ni tekan. Biasa je tekan, dia kan lelaki kan. Kita bawa jangan. Kita kena jaga ni. Dah lepas tu dah syuting orang tak tahulah kan. Ada yang tanya, mana keretanya gitu. Mak diparkir di mana? Tapi Kak Iko tadi dia kata, tak kita naik bajai tadi kan. Malu sangat hati. Ya Allah, kita dah pernah nak cover. Dia cakap, tak kita naik bajai dah. 2 rumah je tadi kat situ kan. Dia keluar dah tu. Dia tanya, kita macam dia senyum je. Ya itu kan. So, tak jadilah betul-betul. Kak Iko, jangan cakap benda tu kan. Ini kena lah. I tak tahu katanya kan. Cakap je lah tanya kan. Tapi itu adalah momen yang paling kita ingat. So, kita gelak je lah sepanjang tu dengan Kak Iko. Dengan Kak Iko macam, tak tahu. Dalam bunyi baca to. Itu pas nak balik. Ingat nggak ya? Cantik lah dia dulu. Kurus lah. Malam ini ku tak mau sendiri. Betul, suaranya ini tipis nih. Astagfirullahaladzim kan.
seorang penyanyi. So ini ada the first project, the first single yang Tia keluarkan saat itu. Setahun Tia ke Jakarta, 2013 keluarlah single ini. So selepas dari situ Tia keluarkan single ini, alhamdulillah juga lagu daripada Mas Anang Hermansyah. So alhamdulillah Tia dapat lagu beliau, and Tia fikir macam bagus nih opportunity untuk Tia. So memang saat awal-awal Tia ke Jakarta, memang semua opportunity Tia akan ambil kan, kerana Tia yakin kalau kita ambil peluang tu, insyaAllah kita akan belajar daripada situ kan. Tapi yang lawak tengok kan, you guys tahu tadi siapa yang bajunya adalah Mbak Ipit, kakak Tia jadi yang wardrobe. You guys tahu dulu tu kita tak tahu apa wardrobe. Sorry to say lah, macam apa namanya, kalau you guys tengok baju Tia kan ada segitiga semua. Dulu kita tahu, kita kan orang dari Palembang, kita tahu apa mereka kan, oh ini cool nih pakai ni, kan kita tengok artis sedar, ya Allah baru tahu artinya. Okay. So darah seni sebenarnya dari keluarga ibu Tia. Keluarga ibu Tia ni, tapi muzik loh, mereka lebih ke muzik. Ada Tanjidor, Tia pemain kasidah. You guys tahu tak kasidah macam? Tia memang main kasidah dulu, Zaimah, and Mbak Ipit juga main muzik. Tia punya kakek pun main saksofon kan, beliau ada saksofon Tanjidor besar-besar tu, orang lama kan. Memang dibesarkan dengan muzik, seni sebelah ibu Tia. Dan akting ni pula adalah Mbak Ipit, kakak Tia sendiri yang memang beliau adalah orang teater, ketua teater waktu sekolah. So Tia pun dipaksa untuk ikut teater masa sekolah. You kena ikut teater walaupun Tia nggak suka. Okay, so Tia dulu adalah orang introvert. Tia tak mau yang kena bercakap dengan semua orang atau berkomunikasi dengan banyak orang. Ya, Tia dulu satu kawan pun tak apa. Tapi Mbak Ipit memaksa Tia tengok senior high school tu, kerana Mbak Ipit sudah tengok Tia junior high school, Tia memang tak bergaul. So Mbak Ipit tahu benda tu. So dia masukkan Tia ke Bujang Gadis Palembang kan. And Tia banyak belajar waktu sekolah. Belajar je tapi tak organisasi. Tapi sebenarnya penting untuk kalian semua ni, untuk kita banyakkan organisasi supaya nanti kalian udah besar, nanti udah PR-nya bagus, ngomong sama orang, terus banyak pengalaman. Nggak lihat contoh kalau lelaki ni cuma lihat satu orang je, tak. You guys akan lihat banyak berjumpa manusia-manusia lain yang macam ni orang jahat, macam ni orang baik. Itu sangat penting sebenarnya. Tapi alhamdulillah keputusan tu adalah keputusan yang Tia tak sesali, karena Tia pun nak thanks to Mbak Ipit juga, karena sebab pula. Karena yalah, Tia pun patut berterima kasih dengan Mbak Ipit, kerana Mbak Ipit adalah orang yang membuatkan Tia sedikit banyak boleh capai ke tahap ini. Kerana kalau tak ada Mbak Ipit, Tia rasa hidup Tia mungkin Tia just jadi normal perempuan, normal wanita kan di Palembang kan. Tia tak akan berani jadi orang yang hadapi cabaran, hadapi tantangan di Jakarta kan. Karena di Jakarta bukannya hal yang mudah tahu untuk berkarir di sana, karena akan banyak beribu-ribu manusia yang akan mengadu nasib di Jakarta. Karena Jakarta tu memang tempat untuk nak kita ubah hidup keluarga kan. Banyak dari orang kampung datang ke Jakarta. Dan alhamdulillah dengan Mbak Ipit kan, untuk kita boleh fight di sana. Alhamdulillah Tia boleh jadi pelakon di sana kan. Alhamdulillah Tia memenangi top artis KPUD Awards kan. So Tia nak thanks to Mbak Ipit juga yang sudah bersama dengan Tia daripada awal sampai akhir, sampai hari ni. And Mbak Ipit juga yang dulu merelakan dia punya kerja sebagai bidan. Mbak Ipit dulu bidan tau, tapi Tia ingat sekali, Mbak Ipit patutnya bidan. Lepas bidan tu dia kena bekerja ke hospital semua, tapi Mbak Ipit tak nak kerja ke hospital, dia terus jadi manager Tia masa tu. And bukan hanya itu je yang dia sacrifice, tapi dia sacrifice juga tentang kehidupan peribadi dia juga. Tia tahu jodoh tangan Allah kan. Tapi Mbak Ipit masa tu sacrifice dia punya hidup. Dia punya hidup tau, dia punya ex-boyfriend dia dah 5 tahun semua gara-gara dia Jakarta, membuatkan dia orang break up kan, membuatkan karir Mbak Ipit tu jadi seorang bidan tu dia tak teruskan. So, banyak sangat dia sacrifice untuk hidup Tia kan. Semoga Allah berikan kemudahan dengan kehidupan Mbak Ipit dan juga beri apa yang Mbak Ipit nak. Of course semua keluarga Tia semua kan mereka bantu, tapi Ipit orang yang dekat lah dengan Tia. Wow. Bila Tia mau comeback? Okay, you guys ini setuju? Siapa setuju yang Tia comeback? Cuba komen. Adalah rasa rindu untuk berlakon. And sekarang juga Tia sangat happy dengan apa yang Tia buat, which is jadi seorang ibu. Tia pun ada satu perniagaan itu Mutiara. Tapi kalau kalian kangen dengan acting Tia juga berakting juga di My Short Drama Sesudu Kebahagiaan by Mutiara untuk production Tia sendiri. So you guys boleh lihat di situ. Untuk info lebih lanjut you guys boleh lihat di my Telegram channel Tia juga. Tia masih berlakon tetapi bukan untuk komitmen yang panjang. Tia akan ambil juga lakonan-lakonan atau projek-projek yang tak memakan masa yang panjang. So thank you so much kepada yang udah nonton di special vlog reaksi lakonan Tia daripada dulu. And terima kasih banyak untuk kalian di Indonesia yang udah sokong dan support Tia dari awal sampai sekarang. Di Malaysia yang sudah menerima Tia sangat baik dari pertama kali Tia di sini tahun 2015 sampai 2021. Singapura juga kan seperti my third home. And di mana-mana berada.
And dimanapun Anda berada, terima kasih banyak. Saya doakan semoga kesuksesan akan berada di tangan kalian dan semoga apa yang kita buat ini bermanfaat kepada orang-orang. So jangan lupa untuk like, comment, and subscribe di my YouTube channel dan join my Telegram channel via Arifin. Bye, jumpa lagi di next video. So next, nah video apa yang Tia buat? Drop your comment. Request, supaya tim Tia akan pick mana yang terbaik. Bye.